Diolch am ymuno ar y sesiwn. Gobeithio bod chi'n barod bod chi roi fath o bolyn, mop neu brwsh wrth law. A ni'n mynd i ganolbwyntio heddi ar gadw'r corff yn ystwyth sy'n bwysig iawn. A be ni'n mynd i wneud, ydy'r coesau tyma bach ar led, pengliniau soft, bod chi jyst yn plygu nhw tyma bach. A ni'n mynd i godi'r polyn, yr un machder a'r sgwyddau, gyda un llaw bob pen o'r polyn, iawn. A be ni'n mynd i wneud yw cadw'r cliniau yn gwynebu ymlaen. Ni'n mynd i droi, edrych dros yr ysgwydd a nôl i'r canol. Felly troi, edrych dros yr ysgwydd a nôl i'r canol. Dalwch y bol nhw mewn yn dyn a'r cefn yn straight. A'r gen i fyny, bant yn ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, saib bach os chi'n moyn dydych brechu lawr am eiliad. Cofiwch i gadw'r cliniau yna yn gwynebu ymlaen. Iawn, polyn yr un machder a'r sgwyddau bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit. Y symudiad nesaf, ni'n mynd i godi'r polyn wrth ben y pen a cadw'r cliniau'n gwynebu ymlaen, y coesau yr un peth, a fi moyn i chi just plygu i un ochr, nôl i'r canol ac i'r ochr arall. Iawn? Felly, bant yn ni. 10 un ffordd a 10 y ffordd arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10 i'r canol, i'r ochr arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, un bach to, a 10. Da iawn chi. Reit, brechu lawr am eiliad. Symudiad ola ni'n mynd i wneud, unwaith eto, codi'r polyn yr un machder a'r sgwyddau o'ch blaenau, dros y pen, tu ôl y gwddwg, nôl lan a nôl wrth blaen chi unwaith eto, iawn? Felly dros y pen, tu ôl y pen, lan a nôl. Iawn, bant yn un, newn ni 10 saib bach a 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Saib bach os chi'n moyn dod fel lawr am eiliad. Mae'n edrych yn rwydd, ond mae'n anodd neu gwe. Unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5 hanner ffordd, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi, a dyna ni. Ni wedi gorffen y sesiwn unwaith eto, mae'n mynd mor gyflym nag yw e. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a welai chi eto cyn bo hir. Cymerwch o wal.